All India Radio Kohima. Kang 2022, tsüti samsam 29 jangshika nyangnyü bekhyah müngalang shirüpu müngatside ihsa Sangtamrü thapchi dikehre. Yusi khirü di Daniel. Akhuti tungdi yusiti. Nagaland Governor Professor Moki-nü Zunheboto District hodingcho. Azikeh nguchi nguyang michah lümtacho. Nagaland Chief Minister Rio-nü asi upgraded thsaba Kesoma Urban Station dikehjücho. Ko Nagaland Horticulture Advisor Yanthan-nü e-selling of large cardamom michah pilot project dikehjücho. Ade yusiti atsitsanü. Nagaland ko Assam Governor Professor Jagdish Mukhi-nü ata Zunheboto District hodingcho ko DC's Conference Hall la District Administration, District Head of Departments, Civil Society Organizations, Political Parties, NGOs ko Business Community ti yola yulümtacho. Government departments papati yola yu kiritabo khanglang lu thsabati yolang kutsilang aruba langti atüzünü. Misa hana upsa kamba singdong lidong khyamba plantation ti khyücho sohnung tla lu thsarüti thsamüsu sohnung timichah Mukhi-nü Agri ko Allied Departments ti te kihchicho. Thalisü Central Government cho flagship programs tsatsa thingje khakam sohnungba Mukhi-nü District Administration ti te kihchicho. Yu lümtaba la political khiyu atsatsa-uba la changcheh sohnung nengdang civil society organizations tinü Governor jang memorandum jücho. Zunheboto District cho lang mütsaba chingketa lang akhudiba tungte nohlüm yola hitsü abi ko state government yang khyücho sohnungba arühnü kihchicho. Mülung papati khu arahkheh ko atsanyang thrisa thriyang pati atungkang khüdu yaba athingchehlang atümung krü nengdang müyurütinü hitsü aro yuva khüdu kangnang nyele sohnungba Governor-nü yocho. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio-nü ata local MLA ko Advisor for Youth Resources ko Sports Engineer Zale Neikha zinü Kohima District la asi upgraded thsaba Kesoma Urban Station KUS müzi dikehjücho. Khiyo atung shiplong krü michah yu chonang, 33 sati yangti aikikyo titsü urban stations la jakehnungba State Cabinet-nü thongchehcho, ko azikeh ko thalisü yali hili nengdang Urban Development Department pohki yochoba Rio-nü müthehsohcho. Urbanization chola mütam khu azikeh atsauba linung longdichoba Rio-nü changnü yocho. Akhiku, moiku, aliba mütam shajanga ko lu thsaba mütamti yophenü mütam papati cho demarcation kiza sohnung te nengdang Urban Development Department chola aro thsanang lümchung atsa yola rosohnungba abinü suro nyitsarüti te yocho. Local MLAs yo mütru yola zanü zikeh sohnung atsaptsi yola KUS nengdang rostrum ko badminton court anyüh jotla multi-purpose ku külüpnungba Rio-nü müthehsohcho. Government chahnü Keso Town recognize thsaba hi ngunung timichah nyitsarütinü kang thanyang milang nü müranü thingking libala aku ngucho nengdang KUS mükangti liba yangdong müyü Sakaba mah, Keso Pasa, Keso Town ko Kesoma cho yangdong langnürütinü Rio ko local MLA khu langnüba pohki state government jang künyangchoba sü chomüchicho. E-selling khu cardamom atung iba michah pilot project dikehba ko Spices of Nagaland cho alungtu shung nütingki yola seminar on export oriented tsü ata Chümoukedima la khyücho. Shitsa phle mütam tlang, lu thsarüti nengdang tsatsa atung chürosohnü ko implementing infrastructure khu revenue atung kangsohnü high-tech cultivation dikehsohba la Spice Board khu chehchoba atung cheh tsü lang ashu wünung lichoba Advisor for Department of Horticulture ko Border Affairs Mathang Yanthan-nü yocho. Market competition atota khüdu yaba la spices azikeh sector la mütosa tringtring sohnang e-selling tsü bekhyah apishu ko shita la rocho. Spice product iba ko liba la nohlüm khinung michah e-selling dikehba hi khu spice growing community aro kang hironungba abinü lakeh müthehsohcho. Digital platform ti khu exporters ko shitsa phelerü khiyo atung müru lümsusohnung lungdichoba sü abinü yocho. Nührü yang All India Radio Kohima Station lanü mütuza yusi jüre. Nührünü asa ko yusi tsü News on Air app ko YouTube channel AIR News Kohima la sü nyikonung konung. Good governance nengdang Panch Pran tsü khükamba yo tase thsanung ko Amrit Kaal la Developed India cho müngucheh aku nguba la tungte nohlüm nguchinung kohchoba Prime Minister Narendra Modi nü yocho. Modi nü hitsü Haryana la ata virtually ko Home Ministers of States yo nyümong anyüh Chintan Shivir michah chotanü liba la yocho. Constitution tsucho zing yangthsa aichi law ko order tsü state cho khyamüling thsa linyesü asa ko bekhyah la hitsü limih yo akehta ko asürüta mülungla asa ko nohlüm khyüchoba abinü yocho. Tsuyuzeng nguchichung apüm tsü tungte thsanü yutsichehba thsanung tsütachoba ko state atümungnü hiba ajingcho tsü achangkalang yaba nyitsarü chinü khyüchonung tsütachoba ko hichah lakelinü Home Ministers yo nohlüm tsü ala atungte thsachoba Modi nü changnü yocho. Tramyangsorü changsohnung timichang limihnü atingting tsuyuzeng tsü khyüchochoba ko Hawala Network athsangnyang ko Unlawful Activities Prevention Act ko tramyangsorü michah khatalang nguchichung michah tase thsachoba Modi nü yocho. Atünü tikeh khyücho yaba nyümong anyüh Chintan Shivir of State Home Ministers tsü abi yo Independence Day yusila Prime Minister nü akhulang mishaba Panch Pran yangthsa aichi internal security khiyu chingketala rachung kangchinung timichah nyachi atingcheh thsanungla hitsü mükap nguchiba thsare. Police Department Mon chola yorütanü mükutsu bichiba ko hikhu nyitsarü fülola münaba yunü michah sensitization program tsü DNO NTCP Mon Dr. I Simon Sumi resource person yula District Tobacco Control Cell DTCC Mon nü checho khyücho. Limih ko pathsanü Nagaland la oral cancer thsanang ala khüdu yaba michah abinü changnü yocho. Abinü yocho, oral cancer tsichang shulüm kure tsü mükutsu bichiba khu chürore. Pe khangtruba la ayadiba cho müthesohba khürü rangcheh likhang lede medical check-up wüsohnungba abinü nohlüm khirüti te kihchicho. Phamling khyüchoba suro nyitsarü kangnü ko tsutsu jani ko arüpürü chah mümünü itenü mükutsu bichiba tsü nyelisohnungba thapchim chah yuchonung SP Mon Imna Lensanü jawans ti te kihchicho. Mükutsu cho münaba yusi tsü shangrü müyangrü kukhi tsutsu jani ti jang shusohnungba abinü arüh yang thsachicho. Amüsa ko müjamürü Greener Town michah shamiba nguchilang Scientific Management of Waste michah workshop khyüchonang Niuland Town Council ko Freedom from Garbage Campaign tsü thongchehcho. Campaign tsü khyüchore, tunüo ihsanü yutsire, aro ihsanü kohchehre pü Niuland Town Council yo Administrator T Lamlila Sangtam nü yocho. Müsa mütala, nyitsarüti cho lede nünü saying mülichisohba külüpnung ti michah campaign cho nü thingkeh thsacho. Mega Job Fair tsü District Skill Committee, District Administration Dimapur yola yorütanü Emporium Training ko Consultancy Private Limited Nagaland khu ata District Agriculture Office la checho khyücho. Deputy Commissioner ko Chairman District Skill Committee Dimapur Sachin Jaiswal khu thapcheh dikehjüba la nohlüm kherü kunuti ko kurümta liba states ti ro hiba thapcheh la zehcho nengdang anengse jücho. Khüde khüde nguchi lingesü kinyipung mükang müshite pishusohnungba abi nohlüm kherüti te kihchicho. Cruise, hospitality ko aviation sector la atodarüti cho nguchi chürosohnungba müngucheh yola job fair cho nü thingkeh thsachoba ETC Private Limited Nagaland CEO Temjen Kala Aier nü yocho. Companies ko industries ti atüzünü Delta Group, ITC, Jio World Center, Dutch Income, Strategies ko Park tinü fair la nohlüm khyücho. District headquarters ti apüm tla government nü indoor stadiums ko astroturf ground ti külüpnung lichoba Chief Minister Neiphiu Rio nü yocho. Shillong, Meghalaya la shachanung liba Second North East Olympic Games nengdang ata Nagaland contingent yo send off ceremony thapchehla yuchonang Rio nü yoba tsü sports infrastructure zikehsohnung kingcha state nang atümung krücho athungcheh tsü tsütare ko hitsü higher level la khyüchonung. Medal akoh ngurüti shulüm government nü atru chanungba Rio nüsü mishacho. Gold medalist ti jang tsi 7000 chanung, silver ko bronze medalist ti yang tsi 25,000, 10,000 chanungba abinü müdhesohcho. Tungte tsünü tsatsa adrongba tsü külüpsohnungba ko arüh cho shacha mare sing pungchila zichehsohnung timicha yaji singdang tsü launch pad kangnü bichisohnungba Rio nü shacharüti yang tsachicho. Cholacho kehtinü tikehnung te lipala sports discipline shacha yangthsa papa 17 la totanung timicha Nagaland lanü shacharü athletes ko coaches tsasangba münga müdhere. Yusi changkanung tungte yusiti thalire. Nagaland Governor Professor Mukhi nü Zunheboto District khodingcho. Azikeh nguchi nguyang timicha yu lümdacho. Nagaland Chief Minister Rio nü asi upgraded thsaba Kesuma Urban Station dikehjücho ko Nagaland Horticulture Advisor Yanthan nü e-selling of large cardamom micha pilot project dikehjücho. Chinyang yusi hilan changkare atener nü janirü ke abi ko akha nyichanung Tsingrangba nengsekhi thsacho yuchinung.